Kümtsülo inavi, anikhi 25, anighini tsalo, 2024, ishi aghikha sütsa kithe akhoto khami pini. Anikhi 23 aghizani tsalo lo Arab News sütsa kithe no pikeu no, Palestine Hamas ghalomi qo ngo Israel ghakhu no aghüshi akeu kipau lo, Israeli Defense Forces ghushimi qo no Palestine West Bank Territory yeghi khami angka lono luvetsü keqo lo Israel mi kutomo ghi küghüna thuvai ipi. Tileno Jews mi kutomo no aghutu eno farm ghi kutomo mlave no alu ghi chithuvai ipi. Eno a tipaqo süsho pen keu gongno panongu ghakhu ghushimi kutomo puvai ipi. Anikhi 23 aghizani tsalo lo Nagaland Tribune sütsa kithe no pikeu no, India ghakhu Nagaland State Dimapur la DPDB, District Planning and Development Board mqo no anikhi 22 asüzani tsalo lo Dimapur phughi lo DC Conference Hall lo aküküpütsa shikeu lo DPDB, District Planning and Development Board Chairman shinikeu gongno H Tovihoto kishelvai ipi. H Tovihoto ayemi ye Tribal Affairs and Election lo ghi advisor lakhi ghi shicheni ipi. Anikhi 24 ashighini tsalo lo The Hindu sütsa kithe no pikeu no, Nepal ghakhu capital Kathmandu phughi lo Tribhuvan International Airport keu kungu alo Saurya Airlines keu lakhi no runway laghi lo poche kelono tileno crash ve ipi. Tileno timi 19 akühü kühave no akeu sa chekeu pilot tipau ye ighono izavai ipi. Eno itehi ye pa ye Kathmandu Medical College Hospital shikipivi kelo nguani ipi. Itaghi asa kithe no pikeu no, akeu tipau ye Dubai phughi lono ighikeu lakhi ke ipi. Kughou akeu tipau no Nepal ghakhu capital Kathmandu phughi Tribhuvan International Airport keu kungu a tove keno tileno ngovenia no runway laghi lono poche kelono crash ve ipi. Anikhi 24 ashighini tsalo lo Outlook sütsa kithe no pikeu no, Russia ghakhu limi bike sa chekeqo gholo kümtsüng no ajukipiu, ajukiviu shakeu Moto Tanya ye kughou lino Turkey ghakhu Mila phughi lo bike sa chekelono züleno liu bike ngo yeghi kulu truck lakhi küma kütsülve no tileno li kühü kühavai ipi. Li ye social media influencer jekipimi lakhi ipi. Liu TikTok followers ye timi million 5 ani ipi. Eno YouTube lo liu subscribers ye timi million 2 ipi. Eno liu Instagram followers no timi lakh 973,000 shou ani ipi. Li ye Europe continent yeghi khami ghi bike lono xujuni pi ighono pukaptsa chekemu Russia ghakhu no Ukraine ghakhu sasü aghüshi akeu hipau gongno Europe miqo no Russia ghakhu miqo panongu ghakhu lo iloghi pemo keu gongno li no European continent yeghi lo aghakhu lakhi mu xujumlave no li kühü kühavai ipi. Kughou li kühü kühave keu sütsa tipau li no pu ampe 13 shakeu no chilve keno tileno ighono pa qauve eno pa mlui meve ipi. Li je kütau ye Tatiana Ozolina ipi. Anikhi 22 asüzani tsalo lo Reuters sütsa kithe no pikeu no, Israel ghakhu Prime Minister Benjamin Netanyahu no aghikha lo aghakhu kümtsü vilo pikeu no, aghikha lo khuna ghakhu qo no New Israel ghakhu sasü aghümi shiani keno panongu no ithi masa keu ye New Israel ghakhu ye United States ghakhu sasü lakhi shichekeu ghakhu ke ipi ithi masai. Itaghi Reuters sütsa kithe no pikeu no, Palestine Hamas terrorist ghalomi qo ngo Israel ghakhu no aghüshi akeu hipau lo United States ghakhu President Joe Biden vecheu no United States ghakhu no aghüshi hipau lo Israel ghakhu kuphu chekeu gongno Israel ghakhu Prime Minister Benjamin Netanyahu no United States ghakhu President akishi eno shikimthi pa tsü ipi. Ti likhi kumo pu Iran ghakhu no ado do lo Israel ghakhu shu aküküpüna tsüchekeu lo United States ghakhu no Israel ghakhu kuphu chekeu gongno Israel ghakhu Prime Minister Benjamin Netanyahu no United States ghakhu President shikimthi tsü ipi. Itaghi Reuters sütsa kithe no pikeu no, United States ghakhu President Joe Biden ye COVID-19 küsü lono vikulu ithuluvai ipi. Tribal media report sütsa kithe no pikeu no, anikhi 22 asüzani tsalo lo NSCN-IM Ministerial Information and Publicity mqo no press statement lakhi lono pikeu no, 2023 mpe Mozakhi 3 tsalo lono ishi kutolo Meitei miqo ngo Kuki Zo miqo no aghüshi akeu hipau ye kugholau no aghüshi ani keno ningu amqo hipau no phuju cheni ipi. Eno aghüshi hipau lo ningu mqo no amqo hi kümado lo lakhi mu saphu chemoi ipi. Ikemu Meitei miqo ngo Kuki Zo miqo no aghüshi akeu hipau lo Christian cheni thaigha keu kümla khami ghi ningu NSCN-IM qo no phuluvai ipi. Eno Meitei Arambai Tenggol ghalomiqo no Christian miqo shou aghime sükeu lo panongu hekeu tipaqo kümtsü ningu no phuluvai. Meitei Arambai Tenggol ghalomi hipaqo no akümla lhoksa kutomo shivai. Itaghi NSCN-IM qo no pikeu no, ishi no alau ye ningu qo no Manipur State la Christian mi kümtsü süsho pen keu ghenguno aküpüghü shini ake ipi. Panongu no pikeu no, Meitei Arambai Tenggol ghalomi qo no akukhua ye kili masai. Itaghi NSCN-IM qo no pikeu no, ningu Manipur State mi kümtsü ye achine kütüta kemu ningu kümtsü no aküpuna kumu kaha no kümtsa khümasai ipi. Ikemu anikhi 24 ashigheni tsalo lono social media lono Arambai Tenggol ghalomi qo no NSCN-IM qo khochile keu no, aghüshi hipau ye Meitei miqo ngo Kuki Zo miqo no aghüshi keu kumoi ipi. Ikemu ningu Meitei ghalomi qo no kütaumi gha khumi ayeza vecheve no New Manipur State la ighikeqo sasü aghüshi keu shiani ipi. Itaghi panongu no pikeu no, ningu Meitei Arambai Tenggol ghalomi amqo hipau ye timi 200,000 no huthu keu mqo lakhi kumoi ipi. Eno ningu Meitei Arambai Tenggol mqo hipau ye timi khunoqo no Manipur State mi kuchou shiani keno tipaqo süsho pen keu ghenguno huthu vekeu mqo lakhi ke ipi. Eno ningu Meitei Arambai Tenggol mqo hipau ye kimiqo launo ningu Meitei mi kümtsü süsho pen keu ghenguno amqo lakhi shikeu lakhi ghi shiani ipi. Itaghi Meitei Arambai Tenggol ghalomi mqo no pikeu no, NSCN-IM mqo no ningu Meitei Arambai Tenggol mqo hipau ye timi lhoksa aghalomi mqo lakhi ke pivetsü keu ghenguno, ningu Meitei Arambai Tenggol ghalomi qo no NSCN-IM qo shou amlo shimo vai ipi. Itaghi panongu no pikeu no, ningu Arambai Tenggol mqo hipau ye voluntary organization lakhi ke ipi. Eno akukhua ye alokeu lono amqo lakhi huthu keu lakhi ke ipi. NSCN-IM mqo no ningu Arambai Tenggol mqo no Christian miqo shou aghime tsücheni pikeu tipau ghi achipi kumoi ipi. Ningu Meitei Arambai Tenggol mqo no achini kümtsü gihu cheni ipi. Ikemu timi khunoqo no kütaumi pela achini kilive pecheni keno ningu no tipaqo lakhani ipi. Ikemu Arambai Tenggol ghalomi mqo no atsa lhoksa lakhi mu NSCN-IM mqo vilo pimoi ipi. Itaghi Tribal Media Report no pikeu no, NSCN-IM mqo mi lakhi Paohao Khongsai no promotion ithulu vekeu ghenguno, EKCA, Eastern Kuki Chiefs Association mqo no alokivishi agigihu eno akishi patsü ipi. Paohao Khongsai hipau ye NSCN-IM Collective Leadership la member lakhi shilvai ipi. Pano amqo hipau la sakipheu lakhi shilvekeu ghenguno, Manipur State, Kamjong District, Chassad Community la Kuki miqo no paji lono aküpüghü alokivi launo ikhilue ipi. Eno aküpüghü tipau ye Kuki Women Union Kamjong mqo ngo Kuki phu khamila Village Authority qo ghi ighi ipi. Eno tiye Eastern Kuki Chiefs Association, EKCA mqo lo Information and Publicity Secretary shiakeu Jangpao Haokip no shuphevai ipi. Tileno timi ighikemi kümtsü no Alhou lau shikimthi tsü ipi. Itaghi asa kithe no pikeu no NSCN-IM lo sakipheu lakhi shiakeu Paohao Khongsai hipau ye KTU, Kuki Tribal Union mqo lo sakipheu lakhi ghi shichei ipi. Anikhi 23 aghizani tsalolo NDTV World News süsa kithe no pikeu no, India ghakhu Madhya Pradesh State lo Rajgarh District lo aza lakhi anga mishichekeu lakhi ye likimi wu ame itihi kutolo mu sümla keu ghenguno, pa kimi bolomi qo no azta no li pukhu mukhum no shi ghitha vetsa no pithive no likumu ami no pitiva tsai ipi. Li je ye Rina Tanjar ipi, eno likimi je ye Mithun Tanwar ipi. Pakma kiminpu ye anga lakhi ghi ani ipi, eno tiye ampe lakhi tükha shiape ipi. Lino likimi wu ame iti kutolo mu sümla keu ghenguno, likimi bolomi qo no Alhou kuthu aghime li tsücheni ipi. Ishi sa kithe hipau do nongu kümtsü shikimthi.